Үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр, ытыктабыллаах араадьыйаны истээччилэр, олохтоох бириэмэ киин куоракка 2 чаас буолла уонна бу түгэҥҥэ өрүү буоларын курдук Тэтим Саха араадьыйата, Тэтим чааһа диэн биэрииннэн Саха телевидениетигэр уонна Тэтим Саха араадьыйатыгар быһа бииргэ үлэтин саҕалаан эрэр. Бүгүҥҥү эпиири Роман Алексеев салайын ыытабыт. Биһиги биир чаас устата быһа эпииргэ үлэлиэхпит. Мин үлэлиирбэр көмөлөһүөхтэр режиссердар Мария Новгородова уонна Николай Слепцов Айдын. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн тэтим чааһы сэргээн, сэргэх саридаҕа болҕойон көрөргүтүгэр эһигини ыҥырабын. Күн бүгүн үөрэх-билии хаачыстыбатын идэлээх таһымын үрдэтигэ араас өрүттээх үлэ ыытыллар, өрөспүүбүлүкэ үөрэҕин ситимэ сайдарыгар улахан кылаатын киллэрбит Сэмэн Николаевич Донской икки саатынан үөрэх, үөрэҕи, үлэни күүскэ тэрийэн ыытар. Ил Дархан Айсен Николаев Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр үөрэхтээһин биир кэлим ситимин сайыннарыы туһунан 177 нүмердээх ыйааҕа тахсан турар. Манна 2026 сылтан саҕалаан хас биирдии учуутал, педагог, үөрэтэр, тус суолаах-иистээх буолуохтаах, тус үөрэхтээһини барыахтаах диэн этиллэр. Бүгүн биһиги Хэмэн Николаевич Донской икки саатынан Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕи сайыннарар уонна идэ таһымын үрдэтэр институт саҥа көрүүлэрин, бырайыактарын бу сылга былаанын туһунан сиһилии чаас устата кэпсэтиэхпит. Онон күндү көрөөччүлэрбит, ытыктабыллаах истээччилэрбит биэриибитин бүгүн болҕойон көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта студияҕа билсэбит. Директор эбээнэһин толорооччу Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһиҥҥэ бочуоттаах үлэһитэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна Юрий Егорович Шишигин үтүө күнүнэн уонна үөрэттэр методическай үлэҕэ дириэктэри солбуйааччы Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһиҥҥэ бочуоттаах үлэһитэ, педагогика билимин кандидата Ольга Иннокентьевна Михалева Уонна идэ мастарыстыбатын быыстала суох үрдэтии киинин салайааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ Дионида Гаврильевна Абрамова. Дьэ, үтүө күнүнэн диэххэ, онуттан бүгүҥҥү өрүппүтүгэр чаас устата атах тэпсилэрмит сүүйбаатын кэпсэтиэххэйиҥ диэн ыҥырабын. Чахчы оттон бу үөрэх-билии хаачыстыбатын итиэннэ идэлээх таһымын үрдэтиигэ араас өрүттээх үлэни эһиги ыытаҕыт. Бу улахан баай историялаах институт буолар буоллахха дии. Онон дьэ бүгүн саҥа көрүүлэргитин, хайысхаларгытын, былааннаргытын дьоҥҥо эргээ кэпсээн билиһиннэрин диэн ыҥырабыт. Дьэ онуттан Юрий Григорьевич ыйыттан саҕалыахха, эн оттон болунньу ыйыттан үлэҕин ылсан күскэ саҕалаатын, онон дьэ баһаалыста. Үтүө мааны күнүнэн күндү Сахам сирин олохтоохторо, то тэппиттэрин курдук мин олунньу иккис күнүттэн директор эбээһинэһин толорооччунан Биһиги өрөспүүбүлүкэбит биир улахан историялаах, элбэх уопуттаах институтун салайарга сорук ыламмын онтуйбун толорон саҕалаатым. Ото биһи институппут туһунан кыратык кэпсиир буоллахха, ото үөрэх эйгэтин үлэһиттэрэ бары билэллэр. Институт развития образования и повышения квалификации имени Семена Николаевича Донского II диэнинэн Билэллэр онтон киэҥ араҥаҕа кыратык сырдатан аһарар буоллахха, бу үөрэх политикатын сайыннарыы, идэ таһымын үрдэтии, ол аата педагогтары кытта үлэ-хамнас уонна бу үөрэхтээһиҥҥэ туох саҥа киирии барыта биһи институппут иһинэн ааһан, сайдан, онтон кынатын куорсунун анньынан киэҥ араҥаҕа диэн этиэх тустаахпыт. Ото биһи институппутугар 39 профессорскай преподавательскай состав алта кафедранан, үс центрынан үллэстэн үлэбитин-хамнаспытын иилээн-саҕалаан олоробут. Биһи отон ити эппитим курдук Семен Николаевич Донской диэн бу үөрэҕирии маҥнайгы министрэ аныгылыы тылынан да нарком просвещения киһи аатын чиэстээхтик дьоһуннук сүгэн кэлбит институт буолар. Онон кини отон бу үөрэҕэ суох былыргы дьон буола былыргы дьону үөрэххэ сырдыкка сыдьаайбыт бу саҥа үөрэх тэрилтэлэрэ арыллалларыгар нэһилиэк ахсын баар билигин оскуолалар, уһуйааннар былыр-былыргыттан баар буолбатах этилэр. Кинилэр бу кэлин биһи дойдубутугар Сэбиэскэй Союз олохтунуоҕуттан хөрүннээн киэҥник тарханнахтара дии. Ону кини курдук улахан инник миссияны сүкпүт киһи суолун салхаан, билигин ити хайысханан үлэлээн-хамсаан олорор институппут. Онон биһи институппут саамай сүрүн соруктарын туһунан кылгастык этэн аһарар буоллахха, үөрэх хаачыстыбатын үрдэтии бастатан турар. Оннотон биир улахан болҕомтону биһиэхэ бу математикаҕа уонна естественно-научнай хайысхалаах предметтэри үөрэтээһин буолар. Ол олорго оҕо билиитин тупсарыы, үлэһиттэр үлэлэрин-хамнастарын иилээн-саҕалаан кинилэр таһымнарын үрдэтии буолар. Ону билигин ити ыйыллыбыт укааска этэр буоллахха Ил Дархаммыт укааһыгар биһиэхэ бу математика дириҥэтин үөрэтиитин уонна ИГЭ-ҕэ профильнай математика экзаменин талыыны 30 бырыһыаҥҥа дылы үрдэтэр соруктаахпыт. Үрдээх уустук дьыала биир икки сылынан кыаллыбат. Ол эрээри оннотон сыалбытын, сорукпутун, кыһамньыбытын уран үлэлии сылдьабыт. Онотон ытыктабыллаах учууталлар, төрөппүттэр, оскуола хаалтатын күүстэринэн ити туруоруллубут соругу кыайыахтаахпыт диэн үлэлээн хамнаан олордохпут дии. Э той ити хайысхаҕа биһиэхэ институппут иһинэн учебный центр диэн бу киһи үлэлээн кэллэ. Бу киһи устата биһи ол учебный центрбыт иһинэн 4000 кэриҥэ оҕо үөрэнэн ааста. Ити центр туох соруктаах, сыаллаах үлэлиир диэн буоллахха, бу учууталларга көмө. Буолата оҕолор ыраахтан тэйиччиттэн олороннор бу компьютернай технология, интернет көмөтүнэн математика, физика, биология, химия курдук предметтэри утумнаан үөрэтэллэр. Ол онно киириилэригэр тобу кэнники сылларга математика, физика өттүгэр оҕо күһүн кэлэн холобура биһи центрбытыгар киирэригэр тестирование туттарар уонна ИГЭ-тин түмүгүн кытта тэҥнээн көрдөххө икки бүк хаачыстыба тупсуута баар. Ону холобура чэ күһүҥҥү өттүгэр 30 баллга туттарар кыахтаах оҕо бу учебный центр иһинэн үөрэнэ аастаҕына 60-ҥа туттарар чэ. Быһа холоон эттэххэ ити үрдээх улахан көдьүүстээх элбэх дьон биһирэбилин ылбыт бырайыак быһыытынан сыаналыыбыт. Онуттан биология ити естественно научнай предметтэр диэтэххэ биология, химия, география курдук предметтэри дириҥэтин үөрэтиини иилээн-саҕалаан ыыта сылдьабыт. Ол онно отун биир улахан биһи эрэнэр киэҥ армиябыт бу агрошколалар буолаллар. Агрошколаларга үрүннээн предметтэр утумнаахтык үөрэтиллэллэр уонна билигин отон үгүс улуустарга предметтэри дириҥэтин үөрэтэр оскуолалар бааллар. Ол иһигэр лицейдэр, гимназиялар да бааллар. Онон кинилэр кыахтарыгар, үлэлэригэр, хамнастарыгар итиннэ биһи күүс-көмө буоламмыт, атын улуус оскуолалара бүтүннүү онно тардыстаннар ити предметтэр эмиэ үчүгэйдик үөрэтиллэллэрин ситиһиэхтээхпит диэн. Иккис улахан хайысхабытынан профильнай үөрэхтээһин диэн. Профильнай үөрэхтээһин биһи республикабытыгар уустук соҕустук киирдэ диэн этиэх тустаахпыт. Ол курдук бу кэнники сылларга холобура анализ түмүгүн көрөр буоллахха, 94 эрэ профильный класс баар эбит буоллаҕына, билигин 247 оскуолаҕа профильное обучение утумнаахтык бара турар. Иннэ ото сүрүннээн оскуолаларга киһи махтаныах тустаах. Кинилэр төрөппүттэри кытта, оҕолору кытта хөпкө үлэлээннэр, биһи институппутугар учууталларын таһымын үрдэтэннэр, бу дириҥэтин үөрэтиини киллэрдилэр. Уонна бу профильнай үөрэхтээһин сүрүннээн биһи республикабытыгар уустуктук киирбитэ диир буоллахха, малокомплектнай, ол аҕыйах ахсааннаах оҕолоох оскуола олус үгүс. 200-тэн тахса оннук оскуола бар. Ол оскуолаҕа холобура 11 сонус кылааска холбоон 5-6 оҕо даҕаны баар түгэннэрэ бааллар. Онно ол хайдахтан аха онно ол онно сигэтэн этэр буоллахха ити Ольга Иннокентьевна эппитин курдук учуутал даҕаны тиийбэт уонна ол оҕо ахсаана аҕыйаҕыттан онно профильнай буолбакка индивидуальнай ол оҕоҕо тус бэйэтигэр туһуламмыт үөрэх буолар. Онон отун ити өттүгэр эмиэ статистика көрдөрөрүнэн уустуктар бааллар гынан баран отон үлэ-хамнас бара турар. Өссө даҕаны бу кэлэр сылларга ити үлэни дьаарыстаан, сааһылаан сайыннарар былааннаахпыт. Уонна ити Ольга Иннокентьевна эппитин хитэрэр буоллахха, кадр боппуруоһа билигин үөрэхтээһин эйгэтигэр олус сытыытык турар. Бу биһи республикабыт эрэ буолбакка, бүтүн дойду уонна аан дойду үрдүнэн сытыытык турбут боппуруос. Билигин наһаа улахан ирдэбиллэр турдулар учуутал иннигэр. Ото хамнас кыратын да боппуруоһа кистэл буолбатах. Уонна билигин аныгы оҕо үөрэххэ сыһыан эмиэ тон уларыйда. Кини билигин компьютернай технологияларынан үөрэниэн баҕарар. Кини билигин искусственнай интеллеги баһылыы сатыыр. Интэриэһэ олох атын кэмнэригэр учуутал эмиэ бэйэтэ уларыйан үлэлиирэ тон уустуктардаах. Ону биһи дьэ бу институт иһинэн үөрэтэммит, кинилэри сайыннараммыт, бэлэмнээммит, бу маннык ити аныгылыы эттэххэ альфа поколение дииллэр да ити көлүөнэни интириэһиргэтэн үөрэтэр дьоннору таһаарыахтаахпыт. Ол чэрчитинэн биһи институппутугар билим многопрофильный учитель диэн проегы хаҕалаатыбыт. Бу сүрдээх сонун проект, отону бу киэҥ араҥаҕа таһаарарбыт наадалаах диэммин этэбин. Ол курдук холобура математика, физика, информатика курдук предмети биир учуутал үөрэтиитин иһитиһиэхтээхпит. Учууталбытын онно бэлэмниэхтээхпит. Билигин холобура ити предметтэргэ сыһыаннаах учууталлар билигин биһи институппутугар кэлэннэр сайаапка биэрэннэр үөрэхпитин билигин хаҕалыахтаахпыт. Оччоҕуна ити ордук аҕыйах ахсааннаах оҕолоох кыра оскуолаларга эҥин ордук көдьүүстээх проект буолуохтаах. Ону тэҥэ биология, химия, география эми биир учуутал холура үөрэтиэн сөп ити естественно-научнай хайысханы. Очо биир учуутал хастаҕаны предмети хабан. Хаста предмети хабан үөрэтэр кыаҕын тэрийиэхтээхпит уонна билигин математика ньучча тылын учуутала олус оскуолаларга кэмчи буолла. Чаастары даҕаны элбэх, ол иһин билигин бу алын кылаас сүһүөҕүн учууталларын эмиэ кыаҕын холобура бэһис-алтыс кылааска математиканы ньучча тылын үөрэтиигэ эмиэ кэҥэтэн биэрэр соруктаахпыт. Онон ити түөрт программанан многопрофильный учитель диэҥҥэ билигин хайаапкалары хомуйан үөрэх саҕаланаары турар. Онтон сэргии истибит буоллаххытына күндү көрөөччүлэр, истээччилэр, педагог идэлээх дьон бу проекка кыттыһаҥҥыт идэҕит таһымын хаҥатыаххытын сөп. Оннуга. Дьэ. Онно эбэн биэриэхпин. Бу биһиги институппутугар быйыл психолого-педагогическай класстар сүрүннээн үлэлээһиҥҥэ сорудах бэриллибитэ. Онон бу күһүҥҥүттэн саҕалаан үлэлии сылдьабыт. Быйыл холобура 104 психолого-педагогическай класс, онно группа бар республикаҕа. Былырыын бу психолого-педагогическай класстары түс сүүстэн тахса оҕо бүтэрбитэ. Онтон 69 оҕо эрэ үөрэххэ киирбитэ педагогическое образование диэҥҥэ. Ол аата 14 бырыһыаннар эрэ киирбит буолар. Онтон уопсайынан выпускниктар ахсааннарытын аахтахпытына 0 целых там аҕыс бырыһыан курдук эрэ буолар. Сүрдээх аҕай оҕоҕо педагогическай үөрэхтээһин тэрилтэлэрэ киирэллэр диэххэ. Онтон учууталлар, конечно, биһиэхэ тиийбэттэр. Сыл аайы холобура тоҕуһуоннуу аҕыһуоннуу учуутал наада буолар. Онон итиннэ биһи институппут педагогическай институту, педагогическай колледжтары кытта быйыл саҕалаан түмсэн үлэлээн эрэбит. Холобура, колледжтар, институт оҕолору профориентационнай үлэҕэ күүһүрдэр буоллахтарына, биһиги учууталларын кытта методическай өттүгэр үлэлиибит. Оттон итини бу тохсунньуга ыйга буолбут мунньахха сүбэлэспиппит, биир площадкаҕа мустан үлэлээбиппит. Онтон оскуолалар эмиэ кэлэн үчүгэй практикаларын көрдөрбүттэрэ. Үчүгэй сүрдээх үчүгэй үлэлиир оскуолалар эмиэ бааллар кылаастарга. Онон быйылгы бүтэрээччилэр оттон үксүлэрэ оттон хотя бы 34 бырыһыаннара педагогическай хайысханан үрдүк үөрэххэ, орто үөрэххэ киирэллэрин баҕарабыт. Конечно, 100% киирэллэрэ эбитэ буолар олус үчүгэй буолар этэ. Оттон үлэ барыан наада буолла диэн бииргэ үлэлээһин. Дьону хайдах этиһэбит? Оттон ону итиэргэ мин санаабар бу оҕолору кытары профориентация үлэтэ уонна мотивация үлэтэ. Оҕо баҕатын үөскэтэргэ улахан үлэ барыахтаах дии саныыбыт. Ол иһин быйылгыттан биһиги Москва физико-техническай институтун кытары бу оскуолаҕа наука диэн проектарыгар киирэммит сеттуон кылааһы физико-техническай өттүнэн туох профиль ылбыт оҕолору кытары тэбис-тэҥҥэ быйыл үлэлээтибит. Бу сылга үлэлии сылдьабыт. Ити үлэбит түмүктээх буоларыгар баҕарабыт. Бастатан туран бу бастакы чиэппэр уонна хаҥа дьылга дылы кинилэргэ улахан Москва преподавателлэрэ тэрийбиттэринэн вебинардар буоллулар. Араас хайысхалаах үчүгэй темаларга. Инньэ гынан оҕолор интэриэстэрэ үөскээн аны. Малая академия наук базатыгар икки ити институттан кэлэн преподавателлэр оҕолору кытары очно үөрэттилэр. Оттон түөрт оҕо кэлэн кытынна, учууталлар бэйэлэрэ эмиэ кэлэн үөрэтистилэр, инньэ гынан сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй үлэ тахсан, бу билигин 68 оскуола һэттуон кылааһа биһигини кытары сыл түмүгэр көрдөрүөхтээхтэр хайдах үлэлии сылдьалларын. Онон кинилэр көрдөрүүлэригэр биһи биир бэлиэтиибит, бу наукаҕа исследовательскай үлэлэри оҕолор талыылара баар буолла уонна кинилэр бу хайысхаҕа интэриэстэрэ үөскээтэ диэн бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Онон холобур сыл түмүгэ көрдөрүөхтээх. Бу маннык үлэлэр төһө туһалаахтарын. Угуйукка барыахын биһиэхэ түлүппүөн бар дииллэр режиссердэр, ону баһалыста истиэххэйиҥ. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн бу куораттан Яков Сивцев эрийдим. Дороба. Мин бу кэлэн олорооччулартан биир ыйытыылаахпын. Ити былырыыҥҥыттан, ото быйылгы үөрэх дьылыттан Москваттан олорон сетевой үөрэхтээһин диэн киирдэ. Билэр химия, физика курдук, биология курдук туох предметтэргэ. Ити бу сыл аҥардааҕы икки чиэппэр, оннуттан бу үһүс да чиэппэр бүттүмүгүнэн сетевой үөрэхтээһин төһө биһиэхэ күдьүүстээх эбитий, туох эмит түмүктэр бааллар дуу? Уонна биһиги тоҕо бу сетевой үөрэхтэ буолар буоллаҕына бэйэбит министерство тэрийэн бу эһиги институккут даҕаны дьонноро итинниги тоҕо тэрийбэттэрий, тоҕо Москва эрэ итинниги оҥоруохтааҕый? Өп, махтанабыт. Ити бырайыагы мин кэпсиэхпин сөп. Сетевой учитель диэн бырайыак билигин биһиги ити издательство компания просвещение диэн бар. Олор кытары апробацияны ыыта сылдьабыт. Атын регионнарга итинник үлэ барбакка биһиэхэ хаҕаламмыта. Онон биһиэхэ сүрдээх туох эппиэтинэстээх үлэни ыыта сылдьабыт. 168 оҕо үөрэнэр уон оскуолаҕа үс оройуонтан Өлүөхүмэ, Уус Алдан уонна Сунтаар оройуоннарын оскуолалара кыра малокомплектнай оскуолалара киирэннэр биһиэхэ үлэлии сылдьаллар. Оттон түмүктэр бааллар. Түмүк үчүгэй өттүттэн эмиэ көрүс көстөр. Ол гынан баран бу оҕо нууччалыы сатаан саҥарбат буоллаҕынан эмиэ сүрдээх уустук эбит. Били Москвалар кытары үлэлииргэ. Ол иһин биһиги итини бэлиэтии көрөммүт, ити учебный центрбыт иһинэн сорох учууталлары ити малокомплектный оскуолаларга тэҥнээн көрөөрү эмиэ оскуолалары кытары дуогабардаһан үлэлэтэ сылдьабыт. Ол аата сетевой учуутал бу Москваре проегынан буолбакка, биһиги учебный центрбыт иһинэн эмиэ быйыл боруобалана сылдьар. Ол түмүктэрин тэҥнээн көрүөхтээхпит, билигин аналитика үлэтэ бара турар. Тоҕо диэтэххинэн биһиэхэ бу кыһыҥҥы мунньахпытыгар түмсүүбүтүгэр Айсен Сергеевич биһиэхэ этэн турар бу бырайыак үчүгэй көрдөрүүлээх буоллаҕына кэҥэтиэххэ наада диэн. Ол иһин ол кэҥииригэр биһиэхэ сөптөөх условия баар дуу диэн бастакытынан биһиэхэ итиннэ техническэй өттүнэн хааччыллыы сүрдээх уустуктаах. Ол иһин холобур 12 оскуола аҕалаан баран икки оскуолабыт биһиэхэ техническэй өттүнэн кыаллыбаккалар кыайан халҕыы үлэлээбэтэхтэрэ, ол иһин билигин уон оскуола үлэлии олорор. Техническэй диэн хибээс өттүнэн. Ол аата хибээс өттүнэн. Интернет хибээстэр үчүгэй буолан наада. Уонна ити биир кэлим расписание киирэн олороллор. Ол аата биир кэлимҥэ бу ассистент көмөтүнэн оҕолор биир кэмҥэ үлэлээн саҕалыахтаахтар. Ол онно устуктар бааллар ити тэрээһин өттүгэр. Уонна хас биирдии оҕоҕо бу туоҕа техническэй эмиэ туох иһинэн ыыталлар кинилэр MacBook диэн үлэлээх үчүгэй баай мультибук диэн бэйэлэр программалаахтар ол программаларын иһигэр киирбит оҥоһуллубут материаллар оҕолор бэйэлэрэ хачайдаан эбии дьарыктаныахтарын сөптөөх онно сороҕор техническэй өттүгэр кыайан биирдии оҕо биирдиилээн оҕоҕо ыарахаттары көрсөллөр ол иһин итиннэ биһиэхэ төрөппүттэр көмөлөрө наада дии саныыбын итинник хайысхаҕа үлэлиир оҕолор баар буоллахтарына төрөппүттэрэ сүрдээх болҕомтолоох буолан оҕолоругар көмө буолуохтарын наада. Кинилэр бу техническэй өттүнэн сөптөөх тэриллээх буолалларыгар ситиһэн оскуоланы кытары биир кэлимник үлэлээтэхтэринэ бу оҕолор ситиһиилээх буолуохтарын сөп эбит. Олор биһи шаг будущее барар кэмигэр бу оҕолорго аны исследовательскай үлэҕэ боруобаланан көрүүлэрин саҕалаатыбыт. Бу хаһан даҕаны итинниккэ киирбэтэх оҕолор дьэ дьарыктаннылар. Олус үчүгэй. Билигин биһиги күндү көрөөччүлэрбит угуйукка барабыт, угуйук кэнниттэн кэллиэхпит. Кэлэр түһүмэхтэргэ эмиэ эрийээриҥ, интиэһэргир ыйытыыларгытын ыалдьыттарга биэрээриҥ, ыраатыман тээмэн бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, ытыктабылаах истээччилэрбит, тэтим чааһа биэриибит иккис түһүмэҕин саҕалыыбыт. Бүгүн оттон бу биһиги студиябытыгар Сэмэн Николаевич Донской иккис аатынан Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕи сайыннарар уонна идэ таһымын үрдэтэр институт былааннарын, бырайыактарын, саҥа хайысхаларын кэпсии сырдата олороллор. Онон биэриибитин салгыы сэргээн көрөргүтүгэр. Оттон бастакы түһүмэххэ ин балай эмэ бырайыактары таарыйдыбыт, сетевой үөрэхтээһининэн түмүктээтибит диэххэ. Инньэ табэрби суох. Батта, хин эттии буолаах, хоруйдааты буолаах. Ата билин чинчийии түмүгүнэн өссө көрүөхпүт уонна халгыы сайыннарыахпытын наада. Итиннэ эбэн эптэхэ ити оскуолаҕа үлэлиир учителлартан оҕолор дистанционно үөрэнэлэр буоллахтара дии. Онно ассистент учитель диэн бар буолар бу класс иһигэр. Онтон Онно бэлэмниргэ биһи тьютор диэн программанан бэлэмниибит. Онно методист диэн программаны быйыл переподготовками саҕаланыахтаах итинник. Оттон учууталлар эмиэ итинник үлэҕэ бэлэм буолуохтаахтар буоллаҕа дии. Ассистент улаатык ол биэр диэн да. Ассистент диэн кини бу оҕолор Оҕолору оҕолору бэлэм бэрэдэктээн кинилэр үөрэнэллэрин кэтээн көрөр уонна дьиэҕэ үлэлэрин биэрэр, көрөр, истэр уонна ол сыанабыл хайдах турбутун иһин оҕолору кытары бу ынырааҥы сетевой учууталы кытары тэбистэн үлэлээр. Инньэ гынан ити бөлөххө үчүгэй сообщество үөскээтэ диэххэ сөп. Бу оскуолалар ыккардыларыгар инньэ гынан көрүөхпүт төһө үчүгэй түмүктээх буоларын мунна салгыы эмиэ сайыннарыахпыт буоллаҕа ити. Онуттан ити баарын таарыйан ааспыппыт. Билигин ити оҥоһуу өй диэн олус диэн киирдэбэт киһи олоҕор. Нууччалыы эттэххэ искусственный интеллект дьэ. Итини холобура эһиги төһө баһылаан эрэҕит уонна хайдах быһыылаах эмиэ ити саҥа уларыйыыга киирсэн эрэҕит диэххэ. Это искусственный интеллеги туһаныыга биһиэхэ ассистент преподавателя диэн проект үлэтин саҕалаата. Ол аата Былырыын манна 14 учуутал, алта методист кыттыбыт апробация бардаҕа дии. Түмүктэрин эмиэ таһаарбыппыт. Сүрдээх эффективный эбит диэн санааммыт. Быйыл тыһыынчаттан тахса учуутал итиннэ киирэн үлэлии сылдьар. Уонна биэһэн икки методиһы күһүн үөрэппиппит. Бу искусственный интеллект үлэлээһиҥҥэ кинилэри хотон сопровождение оҥороллоругар буоллаҕа дии. А так искусственный интеллектынан үлэлээһин кинилэр бу урок аналиһа барар. Учуутал телефонугар приложениелаах, ол приложениеттан урок устатыгар запись барар. Кини уруогу хайдах ыытара. Ол кэнниттэн бу искусственный интеллект көмөтүнэн анализтааһын барар. Урокка хайдах учуутал төһө элбэҕи кэпсээбитэ, хайдах сылы туруорбута, оҕолор хайдах үлэлээбиттэрэ. Итиннэ методист эмиэ көрөр. Уонна методист уонна искусственный интеллект аналиһа хайдах сөп түбэһиитин оттон анализтаан көрө буоллаҕа дии. Оннуттан бу ыраахтан үөрэх хаачыстыбатын көрөөһүн эмиэ туһалыыр бу искусственный интеллект. Оннуттан учуутал бэйэтин сайдыытыгар бэйэтэ туохха сыыһарын, тугу сөкөннөрүөхтээҕин, зоны роста диэни бэйэтигэр көрөр. Бу ана искусственный интеллект анализтааһын көмөтүнэн. Оннуттан ханнык хайысханан бэйэтин сайыннарыахтааҕа эмиэ көстөн тахсар. Онон бу ассистент преподавателя диэн проегы биһиги бу Ил Дархан 177 номердаах укааһыгар олоҕуран били индивидуальный образовательный программалар персонализированный үөрэхтээһин ыытыахтаахпыт онно туһанабыт. Онтон сүрдээх ровно бу комплексно үлэлииргэ көмөлөһөр диэххэ сөп дии. Бу учуутал предметын учуутал итэҕэһин көрөөһүн буолбатах. Учуутал методикатын, үөрэтии методикатын, уруок хаачыстыбатын тупсараһыҥҥа туһуламмыт проект диибит. Онон бу проегы биһи Сберобразование компаниятын кытта бииргэ үлэлээбит. Онтон ситиһиилээх, үчүгэй түмүктээх буоллаҕына, элбэх учууталы хабан, элбэх оскуоланы хабан бу проегы сайыннарыахпыт дии саныыбын. Отун искусственный интеллект билигин кыаҕа үрдээх улахан дии. Аан дойду үрдүнэн киһи олоҕун бары эйгэтигэр барытыгар киирэн эрэр. Ону үөрэхтээһин отой эмиэ биир сайдыыны аҕалар улахан хайысха буоларын быһыытынан бу искусственный интеллект биһи үлэбитигэр эмиэ күүскэ киирэн эрэр диэххэ наада. Ол онно учууталларбытын билигин бэлэмниэхтээхпит. Уонна холобура билигин этэллэр диэки искусственный интеллект киирэн оҕо үөрэммэккэ, дьиэҕэ үлэтин бүтүннүү ол искусственный интеллегинэн оҥотторон ылар, ону кэлэн что-то искусственный интеллект үлэтин бэрэбиэккэ диир курдук буолаалар дии. Оннук буолбакка билигин балай биһи ити искусственный интеллеги учуутал үлэтин чэпчэтиигэ туһаныахтаахпыт диэн. Холобура ити дьиэҕэ үлэни бэрэбиэркэлээһини аналиһын тойун бүтүннүү искусственный интеллект учууталга олох аҕыйах сөкүүндэ иһинэн оҥорон биэриэн сөп. Учуутал ба бэйэтэ били былыргылыы эттэххэ вручную үлэлээтэҕинэ. Инне хонно хас эмэ чааһын барыан наада дии. Хас биирдии контрольнай барыта анализтаныахтаах, оҕо туох пробеллааҕын билиитин, көрүүтүн өттүгэр баарын быһаарыахтаах. Ол кэнниттэн ол точкаларга туһаайан үлэлиэхтээх буолар дии, ол пробелларга. Ол онно холобура искусственный интеллект улахан көмөлөөх буолуохтаах. Уонна урокка бэлэмнэнии эмиэ учууталга үрдээх элбэх бириэмэни эрэйэр. Ол онно эмиэ көмө буолуохтаах. Ол ханнык эрэ теманы үчүгэйдик ити хорудаҕын суруйдаҕына, үчүгэй баайы презентациялары оҥорор, оҕоҕо тус бэйэтигэр туһаламмыт сорудахтар оҥоһуллаллар. Ити өттүгэр эмиэ отун учуутал үлэтигэр чэпчэтии көмөлөһөөччү быһыытынан туһаныахтаахпыт. Эбэн билигин туох дииллэр технология биһиэхэ бэйэтин соруктарын туруорбакка, биһи технологияны олохпут чэпчэтиитигэр туһаныахтаахпыт диэн. Ону оҕолорбут эмиэ отон холобура үлэлэригэр, үөрэхтэригэр бу искусственный интеллеги эмиэ сөптөөхтүк туһанан, кини толкуйдуур дьоҕурун сайыннаран, кини ол искусственный интеллект туга эппитинэн ол аһаан таҥнан сылдьар киһини буолбакка, бу технологияны сөпкө туһанан олорор киһини биһиитэн таһаарыахтаах буолахпыт дии. Ити туһунан эмиэ үрдээх элбэх хайысхалаах биһи институппутугар үлэлэр, проектар бааллар. Дьэбэт истээччибитин холбубут, биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар истэбит. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Я Роман. Бу аныгы үйэҕэ аныгы ыччаттары маннык институт үөрэххэ билиигэ идэ таһымыгар таһаарара олус наадалаах уонна үчүгэй диэн. Уус Алдаттан Сандаман Хатат. Дьэ, боппуруоспар киирэбин. Дьэ, бу Уус Алдантан хас оскуола иһини кытары үлэлэһэрий диэн. Уонна иккис боппуруоһум бу дуогабар үөрэтии босхо дуо диэн. Дьэ уонна аныгы үйэҕэ элбэх оҕолоохтор бааллара. Биэстии-аҕыстыы дьиэ кэргэн. Дьиэ кэргэни кытта иһи үлэлэһэҕит дуо? Махтал. Чэ, вопроска мин эппиэттиэх тустаахпын. Биһи республикабыт бары үөрэҕин тэрилтэтин бүтүннүү 100% хабан үлэлэһэбит. Онон Уус Алдаҥҥа хас оскуола баар, хас уһуйаан баар, хас эбии үөрэхтээһин тэрилтэтэ баар, ол бары биһи испитинэн киирэн ааһаллар. Республикаҕа 40 000 кэриҥэ педагог баар диэн эппитим дии маарын бу передача хаҕаланыытыгар. Ол педагогтары кытта үлэ тус бэйэлэригэр туһуламмыт үлэ бу институту кытта барытын кытта барар. Потом үөрэх диэн арааһа многопрофильнай учуутал проегы ыйыттабыһылаах сыаната 21 000 диэн быһан олоробут. Оччоҕуна холобура учуутал итини үстэ-түөртэ төхтөрүйэн төлөөн били өлүүгэ үллэрэн төлүүр били методтара системата иҥин барыта бааллар. Эбэтэр үөрэх тэрилтэтэ бэйэтэ төлүөн сөп. Онон ити билин нууччалаан эттэххэ гибкая система оплаты баар. Уонна үһүс боппуруос дьиэ кэргэни кытта үлэ диэн дьиэ кэргэни кытта үлэни биһи оскуолалары, уһуйааннары, эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэрин хайдах дьиэ кэргэни кытта үлэлиир хамсыыр туһунан үлэни методикатын ол хайдах үлэлиэхтээхтэрин үөрэтэбит. Уонна бу бээһэ күн бээһэ биһиэхэ улахан экспертнэй сессия буолла биһи институппутугар. Оҕону патриоттуу тыыннаах иитии үөрэх эйгэтин сүрүн соруга диэн ис хоһооннооммут. Манна кэлэн министиэристибэлэр кытыннылар, Манна кэлэн биһиэхэ СВО кыттыылаахтара, геройдара кытыннылар уонна билигин ити оҕону иитиигэ сүрдээх элбэх болҕомто судаарыстыба өттүттэн уурулунна дии. Федеральнай сокуоннар таҕыстылар, араас нормативно-правовой актар таҕыстылар. Ол чэрчитинэн араас хабааннаах сыантардар арылыннылар. Ити воин, патриот, вершина эҥин диэн ити военно-патриотическай кулууптар тэрилиннилэр. Ону сэргэ движение первых, навигаторы детства, онтон да атын холобура ити оҕону иитии боппуруостарыгар үлэлэһэр тэрилтэлэр тэрилиннилэр. Ол олору бүтүннүү түмэммит, биир сүрүҥҥэ киллэрэммит, үлэлэһэр туһунан ырытыстыбыт. Ону то сүрүннээн боппуруос барыта дьиэ кэргэҥҥэ кэлэн туһуланна. Оҕону төрөппүт отон оҕолоноругар кини бу утумун салҕаары, удьуорун уоһатаары төрөтөр буолла дии. Онон холобура кини то иитэр төрөппүт эбээһинэһэ, ону сөпкө ииттэҕинэ кини кырдьар сааһыгар нус-хас олохтонор, оннотон аата ааттанар, удьуорданар, жааннанар буоллаа дии. Ол онно бу үөрэх тэрилтэлэрэ көмө быһыытынан, профессиональнай көмө оҥорор тэрилтэ быһыытынан сыаналаныахтаахтар. Холобура, балыыһа киһи ыарыйдаҕына киһи доруобуйата көнөрүгэр көмөлөһөр тэрилтэ буолла. Ол курдук үөрэхтээһин эмиэ бу оҕону сөпкө иитиигэ көмөлөһөр тэрилтэ быһыытынан билигин сыаналанан үлэлиирин, хамсыырын ситиһэбит. Дьэ доҕоттор, биһиэхэ икки түрүпүөн уочаракка турар дииллэр, онон биир таһаарабыт истиэххэйиҥ. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уйбан Турантаев. Санааларбын этиим эрэ. Истэбит. Оскуола диэн искусственный интеллект диэн киирбитэ биир өттүнэн үчүгэйдээх, иккис өттүнэн искусственный диэн искусственный была этэ. Маннык балаһыанньалар үөскүүллэр оскуолаҕа. Кылаастары механыахпынан бастакы туохханыттан чиэппэкэттэн сортировкалыахха наада. Тоҕо диэтэргит кылаас иһигэр араас оҕо баар буолар этэ. Аһары сайдыылаах, сайдыыта мөлтөх, иитэр төрүт даҕаны кыһаллыбат оҕо этэ. Онон сайдар оҕо искусственный интеллект диэҥҥитигэр киллэрэр буоллаххына, бу киһи айыыны оҥорор буоллаҕына, күүстээх айыыларга кыттыһар буоллаҕына, оҕо сайдыыта күүстээх киһиэхэ күүстээхтик сайдар этэ. Онон ити оскуолаларга ити практически итини киллэриэххэ наада, сортировкалааһын эт. Итиэнэ учууталларга эмиэ арааһынай балаһыанньа үөскээн кэлэр эбит. Бу учууталлар таһымнарын эмиэ аттестациялыырга, таһымнарын аратациялаан эргитэ сылдьарга эмиэ күүстээх балаһыанньаны программаны оҥоруохха наада эбит. Үсүһүнэн, биһиги институттар холобура былыргылыы хороҕор тойон курдук батыһа сылдьан бу оскуолаларга ол киирбит, бу киирбит, ити программа киирбит, маны үлэлээн диир буоллахтарына, аныгы бириэмэҕэ оннук буолбат сэттэ. Институт таһыма үрдүк буоллаҕына, оҕо таһыма, учуутал таһыма үрдүк буолар. Ини араалга хайдахтарый? Хөп ини өйдөөн кэбиһиэххэҥ дии. Мин ыйыты өйдөннө бытта. Өссө биир истиэххэ. Алло. Дороба. Зоя Николаевна Васильева диэн муус маҕан баттахтаах кырдьаҕас учуутал, методист учуутал, институтугар үлэлээбит учуутал Первый герценов диэн кинигэ кинигэҕэ киирбит бастакы герцены институтун бүтэрбит 17 киһи туһунан бэртээхэй кинигэ баар этэ. Ол кинигэ презентациятын туох эрэйдэн сатаан каачпыта. Мииттэн Эн көмөлөс миэхэ эдьиийдэргин билэбин бу кинигэ презентациятын ото бу 17 киһи бу Ленинградка Герцены бүтэрбит дьоннор туохтарыгар көмөлөс сатаабытын мин отон туохха улахан киһи буолбатах буолан Таборовскай кэпсэтэн көрбүтүм итинник прямой эфирдэргэ ыйытан көрбүтүм ону институт директора дьахтар буоллаҕына дьахтар диэн туох өйгөниитэ суох тугу этэбин ол эппитэ кинигэ презентациятын оҥоруохпут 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 диэбитин даҕаны отон кырдьаҕас онно Яковлевтаа оттон бу кэнники суох буолан хаалла Зоя Николаевна эмиэ бардаҕа дии ол кинигэни буоллаҕына оттон хайда эрэ киһи дьоҥҥо-сэргэҕэ бу дьиҥ чахчы ыллаха бастыҥнар буолла элита элитарнай дьоннор ону бу кинигэ презентациятын память курдук оҥоро кыахтааххыт туһуохту институкка үксүлэрэ үлэлээбит дьоннор буоллаҕа дии кинигэҕэ киирбит дьоннор ол туох диигит Өһөп иһиттибит. Дьэ. Атын кинигэ презентациятын мин бу саҥа үлэлээн эдэр киһи буоларым быһыытынан кинигэни туһунан саҥа иһиттим. Билигин барама тосураһаммыт бу кинигэ презентациятын тэрийиэххэ сөппөө буоллаҕа дии. Кырдьык өтөһөптөөх этиилэр дьон аатын үйэтитиигэ кинилэр холобурдарынан оҕону иитии биһиги то сүрүн сорукпут сыалбыт буолар. Хөп оны Уйбан Турантаев ыйытыыларыгар Зоя Николаевна Васильевна бары билэр методисттар республика үрдүнэн биллэр ол иһин бу үйэтитэр туохха толкуйдуохпут уонна ыытыахпыт диэн холобур сананабыт. Онтон ити боппуруоска кэлэр буллахха оҥоһуу өйдүөбүт этэ оскуолаҕа киирэрти. Дьоҕурдаах оҕо, дьоҕура суох оҕо. Психология өттүттэн холобура этэллэринэн оҕону наардааһын оҕону били өй таһым өттүнэн араарааһын олох сыыһа диэн билигин холобура этэллэр. Биһи холобура оҕону туйгуннар диэн араардахпытына уонна холобура үөрэҕин ыарырҕатар оҕолор диэтэхпитинэ ол туйгуннар истэригэр иһин биир иккилээх оҕо баар буолуон сөп, биэстээх оҕо үөскүүр. Били мөлтөхтөр диэн араардахха олорго эмиэ биэс сыана үөрэнэр оҕо үөскүүр, онно икки сыана үөрэнэр оҕо үөскүүр сөп. Ол иһин холобура тиэ оҕону араарааһыны, суортааһыны мин олох биир бэйэм биһирээбэппин. Оскуолаҕа даҕаны үлэлии сылдьаммын холобура итинник өттүн бопсор этим. Оҕо бэйэтин кыаҕынан, бэйэтин таһымынан сайдыахтаах. Онутун общество араас буолла. Ол общество иһигэр кини олоро үөрэниэхтээх. Хөп, билигин биһиги угуйукка бардыбыт доҕоттор. Тохтобул кэнниттэр кэллиэхпит, онон ыраатман тэйэмэҥ, биһини кытта бииргэ олуҥ. Үөрэх хаачыстыбатын үрдэтии, идэ таһымын үрдэтии тула бүгүн биһиги кэпсэтэ олоробут доҕоттор. Үгүс ыйытыылар киирдилэр биһиги истээччилэрбититтэн, көрөөччүлэрбититтэн. Оннуттан салгыы биэрибит түмүктүүр түһүмэҕин саҕалыыбыт диэххэ. Биһиги оттон киирбит ыйытыыларга барытыгар хоруйдаатык быһылаахта. Ити аратаассыа диэбити быһылаҕата. Аха, инньэ холобура. Оттон ити оҕолор араарыыга араарыы сатаммат курдук психологическай өттүттэн онтон условияны тэрийиигэ учуутал конечно итиннэ бэлэмнээх буолуохтаах потому что оҕо темпата даҕаны бу үлэлиир кыаҕа даҕаны билиитэ даҕаны араас таһымнаах ол таһымҥа сөп түбэһиннэрэр сорудахтары кинилэргэ туттар материалын араастаан туттарыгар холоро оҕолорго киһи үөрэҕин тэрийиэн сөп буоллаҕа дии. Итиннэ улахан оруолу учуутал ылар диэн саныыбын. Онтон учууталлар аттестацияларын биһиги институт иһинэн сылын аайы үс тыһыынчаттан тахха учуутал аттестациятын ааһар. Ол аттестациятын ааһарыгар биһиги үрдүкү категориялаах уонна высшай категориялаах учууталлары көрөбүт. Онтон атын өттүн оскуола уонна улуус иһигэр баһаарыы барар. Биһиги итиннэ бэрээдэктээхпит, ол бэрээдэк нөҥүө федеральнай бэрээдэк иһинэн үлэлиибит. Бу аттестация барарыгар ону таһынан биһиги өссө институтка кэнники бириэмэҕэ учууталларга көмө буоллун диэммит диагностическай үлэлэри ыытабыт. Бу кини билиитин-көрүүтүн билээри, онтон холобур кини таһымыгар, билиитигэр туох эрэ пробеллардаах, ыарырҕатар темалардаах буоллаҕына, ол онно сөп түбэһиннэрэр Биһиэхэ восполняющие курсы диэн баар. Кылгас тэтимнээх араас темаларга оҥоһуллубут курстар бааллар. Ол курстарга бу маннык диагностиканы ааспыт учууталларга эбэһээтинэй сылдьыахтааххыт диэммит бу кинилэргэ ыытабыт уонна сайыҥҥы ГИА кэнниттэн түмүгүнэн статистика аналитический отчет диэн биһиэннэр оҥороллор. Биһиги кафедраларбыт иһинэн барар ити. 13 предметка биһиги аналитика оҥоробут. Ол түмүгүнэн оскуолалары ханнык учууталлар үлэлээбиттэрин көрөммүт бу курстарбыт былаанын кинилэр нөҥүө таһаарабыт. Ити оскуолаларга уонна учууталларга биһиэхэ эбэһэт кэлэн үөрэниэхтээхтэр диэн. Оттон тубутун ситиһэ сатыыбыт гынан баран сороҕор миэстэтигэр харчы иҥин тиийбэт түгэниттэн барыта олох барыта сатанар диир кыахпыт суох буоллаҕа дии. Ол онтугар хайысханбыт син биир баар. Мин эбэн этиэхпин вот эти диагностика барар, анализ барар диэтибит онтон эти Федеральный институт оценки качества образования сылына эмиэ учуутал үлэтин түмүгүн көрөн оценкалыыр. Ол түмүгүнэн биһиги сүрбэ үс, сүрбэ түөрт, сүрбэ биэс сыллары үөрэтэн көрөн баран ханнык оскуолаларга сүрүн болҕомто ууруох нааданы диэн быһаарбыппыт. Ол иһин 65 оскуоланы быйыл ыкса ылан үлэлиибит. Бу 65 оскуола нуучча тылын, математикатын учууталларыгар эмиэ барыларыгар индивидуальнай үөрэхтээһин барыахтаах диэн этэбин. Те уонна те укааспыт 177 укаас туолутугар эмиэ ити үлэ киирэн биэрэр диэн. Хөп, онотон национальный проекттарга тохтур буоллахха үөрэх этимигэр уонна ити земскэй учуутал диэн ити туһунан дьэ ырдатыаххайыҥ баһаалыста. Национальный проектор бастан. Национальный проекторы этэр буоллахха былырыыҥҥыттан саҥа киирбит национальный проекка эдэр ыччат уонна оҕо диэн хайысхаҕа биһиги үлэлэһэ сылдьабыт. Итиннэ былырыыҥҥыттан кабинеттары туоҕунан хааччыйыыга бу оборудованиеннан хааччыйыыга үлэлии бара үлэ бара турар. Былырыыҥҥы өттүгэр биһиэхэ икки предмет кабинеттара хааччыллыбыттара труд технология киэнэ уонна основы безопасности жизни. и отечество диэн бар дии, ылбызиир диэн. Ол предметка биһиги туох 402 оскуолаҕа бу хаччыйыны ыыппыппыт. Аха, 402 оскуолаҕа хас биирдиилэригэр тиийэрин курдук, уонна тукабыт наһаа сүрдээх федеральнай, национальнай проект хаччыта буолан наһаа элбэх контроллаах, онно сөп ирдэбилэ сүрдээх уустук, онно хас биирдиитин карточкаҕа түһэрэн тиийбитин, суоҕун, хайдах туруорбуттарыгар тиийэ биһи контролламмыт итини үлэлиибит. Онон сүрдээх уустук сайыҥҥы өттүгэр үлэбит барыта онно барар диэххэ сөп. Кафедралар бары үлэлииллэр. Быйыл балаана 561 оскуола киирдэ. Быйыл предметтэр уларыйдылар. Музыка, ИЗО уонна физика. Ну, бэйэбит испитигэр миф диэн ааттыыбыт. Ол ол бырайыак иһинэн билигин 561 оскуола уже үлэлии. 561 оскуола үлэлии сылдьар, онно чинчийии курдук ыытабыт, кабинеттарга туох баарын суоҕун, ол тиийбэт өттүгэр биһиги үлэлэһэбит, уонна оттон ирдэбиллээхпит бу регион халҕыы федеральный биэрбит хаччыттан таһынан бэйэтэ эмиэ хаччыйыахтаах диэн. Ол иһин бу түмүктэнэригэр, национальный проект түмүктэнэригэр бу толору хаччыллыылаах оскуолалар баар буолуохтаахтар, онно федеральный эрэ хаччы буолбакка, бу регион үбэ эмиэ көрүллүөхтээх диэн. Оччоҕо быйыл хайын Быйыл айан онно үлэлиибит. 561 оскуоланы кытар. Үлэбит уже аҕаланна. 561 оскуолаҕа билигин үөрэтиини ыыта турабыт. Уонна инфраструктурнай лиистэр диэн хас биирдэ оскуоланан тугу биэрэрбитин. Аны биэрэр туохпут наһаа хороҕор наһаа кыралар, биринчиктэр. Холобур, онно макет улахан иин былаан сүрдээх үчүгэй, онтон кыра лобзигар тиийэ тиэрдэбит. Наһаа үчүгэй. Оччотугар балаҕан ыйыгар үөрэх дьылыгар хаҥа тупсарыллыбыт музыка уонна физика. Уонна изо. Изотугар тупсарыллыбыт хосторго киирэн оҕолор билиилэр буоллахтара Үөрэниэхтээхтэр. Үөрэх таһымын чахчы үрдэтии. Хэп уну Тиземскэй. Ати эти эбен эти хугарым Ольга Иннокентьевна Питер эти национальный проект иһинэн федеральный проект педагоги наставники диэн үлэлиир. Бу наставничествотан Хүлбэ киһилтан сөргүтүллэн үлэ бара турар целевая программа наставничества диэн онтон бу проегынан саҥа киирээһинэ диэн менторство диэн киирэн биэрэлата наставниктар бохор биһиэги учуталларга түллэһэн буллаҕа дии онтон ити проегынан наставниктар оҕолор профессияларын талааһыннарыгар биирдиилээн онтон көмө курдук үлэ барыахтаах ити саҥа киирээһинэ диэн онтон Земскэй учуутал была биһиги хүрбэ сылтан үлэлиибит бу проегынан. Хэттон алта учуутал кэлэн үлэлии онтон 39 атын регионтан кэлбит учууталлар. Быйыл уларыйыыта диэн биһиги бу республикабыт правительство докумуонунан бу проекка быйылгы бүтэрээччи выпускниктар киириэхтэрин сөп диэн Олунньугар хайдах этэй? Олата бэһис курсатын үөрэҕин бүтэрээччи учуутал бу проекка киирэн оскуола үлэлии баран сөп, он 2 миллиону киниэхэ холобура бериллэр буоллаҕа дии. Тыа оскуолатыгар центртан 200 километр ыраах буоллаҕына баран бэтэр бэхлара дэриэбинэттэн улуустан кэлип буола бээтин оскуолатар кытта баран үлэлиин сөп холобура учуутал үчүгэй баҕайы көмө дии. Этон итинник үлэ атын регионнарга барбат. Биһи буоллаҕына учууталбыт тиийбэт диэн, учууталбыт наада бэйэбит оҕолорбут учууталы барыахтарын диэн сыалтан итини эбэн биэрбиппит ити проекка. Түлүппүн истиэххэ, түмүктүүр түлүппүн биэри бүтэ кэллэ. Алло. Алло. Үтүө күнүнэн. Дорооболору. Истэбит болҕойон, истэбит даҕаны. Бу Броҕонтон Парников Василий Степановичтан киириэбин. Василий Степанович, здорово. Ити музыка леп всех диэн биһиги бастакы президент Михаил Николаев олохтообут проега төһө бэккэ үлэлиир дии саныыгытый? Холобура быйыл 12 сылын түмүктээтэ. Онно оскуолаларга Михаил Ильич баҕа санаата хас биирдии оскуоланы бүтэрэр оҕо ханна эрэ классическай инструмеҥҥа оонньуур булуохтаах, уорган биир булуохтаах диэн санаалаах этэ. Ону оннук инструмеҥҥа оонньоон бүтэрэр оскуола баар дуу, выпускниктара суох дуу, Ону мен көрдөхпүнэ, быйыл частности быйыл ускабына бу сорох тулуустарга ол баара иһиллибэт. Онон мин куруук этэбин, бу бырайыагы үөрэх министиэристибэтэ быһаччы халыйан наада диэн. Куруук этэбин да тоҕо эрэ туолбат. Ыарырҕаталлар да ыстаахтыы. Оччоҕуна эрэ улуустар үөрэх министиэристибэтэ эттэҕинэ толорор кыахтаахтар. Хөп баһылыс баһылыс. Өйдөөтүбүт. Уонна ол тураттан ким эрэ кэлэн дьаһайарын остоломматтар быһыылаах. Махтанабыт. Бириэмит отой кылгас бу бүтэрэ кэллэ. Баһылыс Степанович Парников дьагытар эти. Это бу Михаил Ефимович Николаев кыдьык шахматы, эти музыка для всех индин чөйдәр проекторы иилэн саҕалаан төрүттээбитэ. Онтуйбут отон билигин ханнык оскуолаттан тутуктаах. Музыка учуутала таһымнаах буоллаҕына, оҕотун ахсаана аҕыйах буоллаҕына кини үөрэтиэн сөп. А так ити дыши программаларын холобура киһи сэттэ сыл үөрэнэн биирдэ фортепиано курдук инструмены баһылаан таххар. Хөп утумнаахтык дьарыктанан күн ахсын. Ону холобура ол оннук ахсааннаах бүгүн күҥҥэ. Оннотон онно туһуламмыт дыши диэн идэлээх үөрэхтээх дьоннор иилээн-саҕалаан тэрийиэхтэрин наада. Оскуола иһинэн ол оннук ото 100% кыаллара уустуктардаах. Хөп олох талааннаах оҕо баар буллаҕына диэн. Би институппутугар хомойуох иһин итин хайысхаҕа специалистпыт суох. Ол иһин ити музыка для всех диэҥҥэ биһиги күүскэ үлэлэспэтэхпит уонна биирэ иккиһэ буоллаҕына бу быйыл эрэ федеральнай ити үп көрүллэн нацпроект иһинэн хаҥа оборудование болҕомто ууран эрэллэр. Ол иһин ити өттүгэр үлэ маннык түмүктээх баҕайы диир кыахпыт суох. Хомойуох иһин, хотя ити хайысхаларын аһа сүрдээх оҕоҕо туһалаах буолуохтаахтар этэ. Очутилетина сананы бырайыгынан музыка предметин биэрэр хоско, холобура, хайдах туох хааччыллаах буоларый? Бар инструменнэр бар буолаллар дуу? Музыкальный центр онно ыалы перечиннээх кабинет иһигэр ол перечинэн билигин үөрэтии бара турар, онтон биһи көрүөхтээхпит туохтара уоҕун баарын, ол кэнниттэн дьэ инфраструктурнай лист толороммут, бу маннык оборудование наада эбит диэн туруорсуохтаахпыт уонна закупка ыытабыт. Хөп, ити битин толору кэпсээтибит да холура быйыл уларыйыта инник. Оттон Айаккалары тутуу Быйыл оттон барыта быйыл төрдүөн вакансия көрүллэн турар. Урукку кэмнэргэ уонтан тахсылыр вакансията, но төрдүөн иһин балайда элбэх буоллаҕа дии. Быйыл бу билиҥҥи кэмҥэ уже сүүстэн тахса заявка киирэн турар, оны хүрбүт пакет документ уже ыыттылар. Атын регионнар элбэхтэр. Тыва, Бурятия, Башкортостан, Свердловская область, Ростовская областартан кытта кэллилэр. Онто Саха эртин эмиэ биэрэллэр. Онтон биһиги оттон комиссия үлэлиир итиннэ маайыгалы заявканы хомуйаһан барар онтон студент оҕолор холобура бэйэлэрин заявкаларын быйылгы бүтэрээччилэр заявка биэдэхтэрин биһи үөрэтиик буоллаҕа дии бу манна баран тыаскуолатар баран үлэлииргэ оннуга хөп онуттан Юрий Григорьевич түмүк хана дии уонна былааннар тустарынан өссө төгүл дьоҥҥо эргиэхэрдатыахха Атын биһи бу институппутугар билигин тон бу маннык санааларга кэллибит. Учууталга бэйэтигэр туһуламмыт идэни таһымын үрдэтэр курстары тэрийиэн, ол аата холобура учуутал дьиҥ үлэтигэр туһанар методикаларыгар үөрэтээһин, туора сонуну киллэрээһиҥҥэ диэн ол курдук холобура ханнык теманы хайдах быһаардахха оҕоҕо ордук көдьүүстээхтик өйдөмтүөтүк быһаарыах сөбүн үөрэтиэхтээхпит ханнык эмэ саҥа передовой технологияларга үөрэтиэхтээхпит билигин бу просвещение издательствоны кытта институппутугар точка просвещения диэн арыйыахтаахпыт онно ол просвещение билигин отуттан таха компания онно түмсэн билигин үлэлииллэр акционернай компания буоланнар ол продукциялары бүтүннүү кэлэн биһи институппутугар туруохтаах онно курс үөрэнэ кэлбит учуутал ону барытын иһинэн бэйэтэ хайдах үлэтигэр туттарын үөрэнэн барыахтаах диэн уонна то хас биирдии курспут искусственный интеллект көрүҥүн эмиэ үөрэтиэхтээх диэн эдэр учууталларбытын умнубаппыт эдэр учууталларбытын улахан болҕомто уураммыт кинилэр идэтилэрин таһымын үрдүүтүгэр үлэлэһиэхтээхпит уонна то билигин эмиэ үрдээх биир улахан армия баар буолара күүтүллэр ол курдук биһи отун бу анал байыаннай эпэрээссийэ этэҥҥэ түмүктэнэн биһи уолаттарбыт дойдуларыгар эргиллэн кэлиэхтээхтэр бу оҕону иитиигэ үрдээх улахан потенциал диэн сыаналыыбыт онно бу кинилэри биһи идэҕэ үөрэтэммит баҕалаах өттүлэрин учуутал оҥордуохпутун сөп уонна холобура көрсүһүүлэри тэрийэргэ уолаттары иитиигэ үрдээх военно-патриотическай иитии куруһуоктарын тэрийиигэ туһаныахпыт диэн иннэ бэлэмнэнэбит. Уонна оттон биһи институппуту билигин государственное учреждение буоларын быһыытынан идэ таһымын үрдэтии то государственное учреждение билигин ыытыллыахтаах диэн уураахтар таҕыстылар, сокуон таҕыста. Онно то биһи институппут бары хайысхаҕа үлэлииргэ билигин бэлэм буоларыгар дьулуһабыт. Дьэ олус үчүгэй. Махтанабыт бүгүн оттон бу бэриллибит бириэмэҕэ кэлэн ыытыллар үлэ хаамытын туһунан кэпсээбиккитигэр Юрий Григорьевич оттон эйиэхэ айымньылаах идиэлээх үлэни Махтал. Бу курдук оттон туруоруммут сыалгыт сороккут былааҥҥыт барыта олоххо киирдин, идэ таһыма, үөрэхпит сайдарыгар оттон бу курдук бииргэ тутуһан үллиэххэйиҥ диэххэ. Махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит манан биэриибитин түмүктүүбүт. Сэргээн көрбүккүтүгэр махтанабыт этэҥҥэ буолуҥ, чөл чэгиэн сылдьыҥ, ыалдьымаҥ көтүмэн.